Robh na teintean, robh iad a' fàs beag no a' dol às air an oidhche? Ò, bha, bha, bha. Dh'fheumadh, tha iad a' dèanamh math stràpag a bhith san sgoil. Dhèanadh. Aig an teine. Ò, seadh, sin ceart. Agus bha an taigh cho fuar sa mhadainn. Uill, bha pòrta dhen t-seann taigh, 's bha an t-uisge ann, bha an t-uisge 's na bucaidean uisge. Dh'fheumadh tu sin a thoirt dhachaigh às a' chidsin. Ach dh'èireadh tu sa mhadainn, bha an t-uisge reòthte sa chidsin. Agus ciamar a thogadh sibh teine anns a' mhadainn? Ò, bha kindlings againn. Bha na kindlings tioram. Bha iad san stove, bha iad timcheall air an stove. 'S ann a bha e tioram san mhadainn. An e corra-gathain a theireadh sibh ri kindling, no corra-gathain? An e? Cha chuala mi facal. Cha chuala. Cha chuala. Ach an cuireadh iad dìreach ann am broinn an stòbha fhèin, chuireadh iad dìreach sliseagan de, Ò, chuireadh, de chruaidh. Ò, sin agad, 's e, pàipear. Bha iad a' cur pàipear ann. Nam biodh pàipear ann. An e beulachadh an teine a theireadh sibh, no? Beulachadh, 's e. Beulachadh an teine. Agus an canadh sibh an do chuir thu air an teine e, no an tug thu air an teine? An do chuir thu air an teine. An do chuir thu air an teine. Agus aig an àm ud, bhiodh smùid anns a h-uile taigh an uair sin. 'S e, bhiodh. Bhiodh. Chitheadh tu smùid anns an taigh. Chitheadh. An-dràsta, chan fhaic thu sin. Chan fhaic, chan fhaic. Feumaidh gur e rud car toilichte a bh' ann. Ò, 's e, chitheadh tu smùid anns an taigh. Bha fhios agad gun robh na daoine beò 's gun robh iad math. 'S e, nam faiceadh tu smùid. Nam faiceadh tu smùid, aha. Dìreach sin, dìreach sin. Yeah.